Si vene in paese solu per un mese è u Diaspò marsigliese si sente quand'ellu ghjunghje. Hè simpaticu, rilassatu, piglia l'aperò, ma più fatica cù l'OM. Oh, tu regardes le match de l'OM ce soir ? È à a télé, vole sempre vede i match di a so squadra, parla sempre di a finale di u 93. Corner de Pelé, mais mon Basilou, il arrive et but. Allora, u stuzzicate cù a finale di u 90. J'aurais pas dû, hein. U Diaspò mette l'appiccicatoghju 2 sò bè nant'à a so vittura per esse tranquillu. Eh, mon vieux, hein. Hà l'accentu pruvinziale, ma infatti u forza appena perchè face u più simpaticu. Tu le passes le match de l'OM ? Hà pienu d'espressione. Oh putain, les minots de bonne mère. Face 50 anni ch'ellu vene tuttu l'estate, ma dice sempre le figatelli. J'étais à la Portade, j'ai acheté le figatelli. Parla sempre di le panier è di Plus belle la vie. Hà un appiccicatoghju di 60 centimetri nant'à a so vittura. Dice ch'ellu hè corsu. Sò corsu. È certe volte mette ancu u ribellu. U Diaspò, quand'è tuttu và bè, dice: Nous les Corses, on est des fatigués, on craint des gains. Ma quand'ellu volta à Marseglia, dice: Ils sont fadas ces Corses, je supporte plus, hein. È cusì u Diaspò marsigliese certe volte li face veramente preferisce linguere. C'est un chien qui s'appelle Paf, il traverse la route et paf le chien.